Je vois ici de nombreux poètes de l'Harmattan, ce vent merveilleux d'Afrique, mais qui est un peu aussi des 5 continents, qui rend hommage, qui nous fait découvrir des poètes. Et ils sont nombreux ce soir parmi nous. Et puis, donc, je voulais souhaiter la bienvenue à Monsieur Oro. On peut dire ça, pour ces 2 recueils de poésie. L'Harmattan, il y en a un, le dernier, il a une merveilleuse préface par un poète qu'on aime, qu'on adore, qui est directeur de collection chez l'Harmattan, qui est vraiment, je n'exagère pas en disant de renommée internationale. Voilà, c'est Philippe Tancelin qui est parmi nous. Bonsoir Monsieur Tancelin, merci de cette amitié, merci des mots qui accompagnent ces lettres en vacances. J'ai souhaité une lecture à 3 voix. Bon, est-ce que c'était un désir de musicien toujours d'être dans la polyphonie? Je ne sais pas, peut-être. Et donc je vais remercier, pas mon épouse Anne, et Henri-Pierre d'avoir bien voulu se prêter à ce jeu qui n'est pas forcément un jeu facile. Vous allez entendre également 2 musiques en fond sonore. Ce sont des musiques que j'ai écrites et enregistrées, on va dire presque pour l'occasion. Je n'entends pas les chants d'automne. Automne ne sait chanter, qui s'en étonne? Bien malhabile s'imagine la cloche qui bourgeonne d'une lointaine mort. Et avant et après continueront les fleurs coupées des fêtes mornes. Je n'entends pas les chants des morts. La mort ne sait chanter, qui s'en étonne? Bien malhabile s'imagine les cloches qui claironnent le glas des fêtes mornes, les fleurs bourgeonnes des rêves de l'été. Ai-je entendu l'été qui sonne? Qu'il me pardonne si je n'ai pu chanter, et si ma langue, demain, s'endort. Quel est ce jour où le dernier regard s'embrume de mer? C'était demain. Les traces de pas avancent encore, le sable est plus docile que la mémoire. Qui sera seul pour taire sur la dune ces cris du vent? Que les mouettes ramènent au large et hurlent au vent, c'est la tempête, le grain que j'aime tant. Les vagues en survivance, l'écume en silence, médiane, la voix, le sel et l'air marin. Il a fallu que tu partes, et il faudra que je parte, et qu'il parte aussi, pour que cet éclair de si peu de temps pèse son poids et prenne chair au moment de perdre souffle. Lentement, la nuit glisse. Une lune neutre, et les voix résonnent de leur effacement, mais nul rivage d'après le rivage. Clocher, lourd, silence. Le battant dira ce que furent nos jours, la belle lumière. Le printemps, doucement, l'hiver au travers, l'été dédoublé, et les roues d'automne tournent leur vertu. Mais toi, de quelle saison es-tu? Fragile est le regard, plus fragile qu'un miroir. Et je suis un de tant de choses que vos yeux éparpillent. Et vous-même, projeté en un ciel criblé d'étoiles. Comme il faut une nuit noire, un silence de pierre, pour n'en saisir qu'une poussière. Puis, dans la patience de l'arbre, l'imperceptible parfum d'être passé. Mais toi, de quelle saison es-tu? De celle qui ronronne, de celle qui frissonne, celle des champs qui passent aux feuilles qu'on ramasse. Oh, comme il pressent la longue route. Je regarde la nuit comme un enfant, les yeux au ciel, calme. Il écoute. La lune au-dedans courtise les feuillages, caresse l'obscur, le rythme émietté du bout de l'allée dans l'embrasure. Minuit joue en sourdine ma silhouette qui se dessine dans les petits discours du temps
L'aiguille accroche une églantine au cadran. Le voyage est nu. J'ai le rêve d'une alouette. Des mains si blanches. Et le miroir où je me glisse. Tu parles du vent, des brumes et des embruns. Chante la voix des branches. Où suis-je? La feuille et la racine. Je m'agrippe, le ciel est si loin. Je suis trop loin. L'autre côté du ciel. Je n'aurai pas le reste de demain. Mes mains, si seules. La nuit gagnait le phare, plus qu'une étoile sous un nuage. Serais-tu l'autre saison? L'infini jouant en sourdine, la secrète oraison des couleurs clandestines. De quelle saison es-tu? Le drap tombé oubliait la nuit. L'odeur du café et tout recommencerait. Fenêtre, deux ailes accueillent un visage blanc. On croirait que rien ne passe. Aiguille, les bras tournent, les gestes remplacent l'heure. Le silence s'habille d'odeurs si nues qu'il en a peur. On dira que rien ne se passe. Miroir, la montagne que traverse un nuage. En se rasant, la lame entaille un bout de peau, à peine un peu de sang. Voilà tout ce qui se passe. En lisière, rire. Le bruit d'une fontaine, cela varie et s'éparpille, se devine, mousse, le verre profond, je ris. Ce petit lettre cerise en hiver, le rouge gourmand, passé simple d'étoiles blanches entre deux feuilles. Le chemin se laisse oublier et laisse à l'ombre le poids des ombres. C'est bien assez que vous portiez les vôtres. Le vent s'inventait des histoires, de trois zéphyrs, de trois fois rien, comme il passait de main en main. Soufflant quatre, l'autre qu'il fallait croire. 1, 2, 3, 4 au train du vent, la retrouvaille. Soleil, le jour levant qui l'enveloppe. Soleil, elle virevolte, passer sitôt les feux joyeux de la Saint-Jean. Soufflant 4, l'autre qu'il fallait croire. Derrière, le rire d'une rose. L'envol complice d'un ruban au coin de l'aube qui se détache. 1, 2, 3, 4 au train du vent, la retrouvaille. Soleil, le jour levant qui l'enveloppe. Soleil, elle le virevolte, passer sitôt les feux joyeux de la Saint-Jean. Au coin de l'aube qui se détache, brode d'aiguilles légères la marche, au pont baissé de toutes les saisons. 4e vent, dernier balcon. 1, 2, 3, 4 au train du vent, la retrouvaille. Soleil, le jour levant qui l'enveloppe. Soleil, elle le virevolte, passer sitôt les feux joyeux de la Saint-Jean.
Ah, l'auteur aime les vers.